la leyenda del río Tuira y del lago Pipita. Tuira, un malévolo espíritu siempre dispuesto a jugar malas pasadas a los mortales y sus propios compañeros. Odiaba Tuira a Cores, y el hermoso y valiente dios de los chocos y gracias a su insignia y engaño, siempre andaban en pugnas, tunas y chocos. Los tunas eran tal vez más aguinantes en el río, pero temían a los chocos por la muerte rápida y horrorosa que producía la loquera, cañas huecas llenas de espinas emponzadas, armas que a Cores había dado a los suyos, los tenían también cuando tenía su altura. Ya. La lucha entre las dos divinidades comenzó en la montaña de Spavé. Al estrépito la naturaleza enmudeció. Las cascadas callaron medusas y atemorizados los animales de la selva se ponieron en su madriguera. Cayéndose y levantándose, a los dos combatientes llegaron al valle en donde hoy corre el Tuira. Allí Cores con toda intención había demorado el golpe de gracia que debía acabar con su adversario. Lo tumbó de un solo puñetazo. Tuira quedó desvanecido mientras que la sangre escapaba de gruesas marejadas y los múltiples heridos solo a Cores le hiciera. El rojo líquido fue formando una corriente de impetuosas y turbulentas aguas, el Tuira que recogió en su onda propio cuerpo macerado. A Cores lesionó también en el rodar cuesta abajo de la montaña y con los golpes de la César a su rival. Se sentó a descansar cerca de su estánime contrario. La sangre que emana de sus heridas fue transformándose en algún lago ahí cercano al río, el lago Pita, el cual celoso guardián vigila eternamente el castigo de Tuira. Colorín colorado, este cuento se ha acabado.